muri Kanungu bashabirwe kushaka amakuru g'amazima babanu bashoza amakuru hagaina kakwate ahantu ya Ebola okurigira RDC wa Kanungu Mwesije Ambrose nagira ngo abanyamakuru nibakora umurimo muhango go kumanyisa abantu ahabiri kufaho mbyanga byabo aho abashabire kushaka amakuru agarugo kandi bakagereza yombwire. The accuracy of what you're reporting, the interest and empathy you have as you generate this article, those are very, very key tenets in making you a successful reporter in any area, health, every area. Umuhezi wa mukuru w'ebyamagara nagira ngo bwahati district ya Kanungu tekatungire mu rwire wena wa Ebola kandi nkebe byamagara bari abuzora misho okwegesa abantu ho kubakwerinda ndware iki nka district ya Kanungu icyo kwanca byona tukagizo kumunduza ikindi citu kuragoramo abantu nkabo konka ubwahati kino umuntu wena utwatungire ari n'ubwo bugwire tuteyireho kugira ngo tumanyise aba VHTs hinji twashyireyo kugira ngo tubagambire kugira ngo bazabuzora misho babona umuntu wena ari no bonero bwo kwereka ngo Ebola babasa kumisa abyamagara. Ogu ayongere yagira ngo ngabe byamagara beine nkwatanisa mpango n'abanyamakuru kandi batuyire babashyira kubabuza ahabwaterine byamagara. Nyamahoro kingiho ntuza radio batubuza bongera kushobora cyagwa nibatuterera amasimu kugira ngo twe clarifications kandi tuzibaha kandi kingi ho bumwe nibyo no mu ofisi yitu kujangira rero batubuze bikwatirire n'ubugwire kandi tubagambira nje hariho relationship nungi munonga gwagati y'abashaho omuri Kanungu hamwe n'abanyamahurire. Abanyamakuru abetabiro mushomogu basimire abatebekaniso mushomogu kandi bagizire ngo begire mu cyango bane tumanya abururunga Ebola okushira munonga kugira ngo tubase kumanyisa n'abaturage ningasha bahurikiza bitu kubashanga kubana bitwaza ubwire bwenji baracara kutuburikiriza kandi baramanya ngo information turabahera behikire. So it was very important kugira ngo batushomese tumanye nkuko tushimire communicating aburwire bwa Ebola ukiza kutuyamba kutunga information kumanya turi information nga facts amakuru genye nagahikiraga kwatirina na Ebola then tukamanyisa abantu ahubwo bahatwiraho rupo rugamba rwo kurwanisa Ebola. Kanungu nemwari za district eziri ahasharo na Kongo ahendware kizire kwita abantu ekireteyire abe byamagara bashomesa abanyamakuru bo mcyangeki okuza ahabuzora misho ahakumanyisa abantu ahabwaterine n'endware iki gashako Jacob n'uwamanyo mu Kanungu.